Nisoenggipa sakantiko rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Da·alo anga na·simangna gitalgipa mingsa koborko ra·bataienga. Ian da·alni koborde 11 August 2023 walni 9 bajimango Tikrikilla area-o donggipa Upper Damachiga Patolgri songni saksa mandeni nokko wa·al kam·ahani pobolna parakatenga. Koborko man·soani gitade uamang miattam cha·mani noksolchi rona ine re·angachim. Ia a·sel ong·ani uamang nokni mamungba bosturangkon man·nikjaha ine kobolna janapataniko nikna gita man·enga. Ian Mairongpile nokni manderangna dal·bea gimaani aro aiao inmangipa dukni ong·a ine an·ching sakantian uina gita man·enga. Ia chendake mol·molatenga, na·a channel-ko subscribe ka·kuja ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donatpachina mol·molatpaenga. Jedakode minggipin koborko ta·rake man·sona man·a gita. Iarangsan da·alni koborrangde, video-ko nisoenggipa sakantikon mitelbea.